Уе зӕр хорз! Абон у дыццӕг, ӕмӕ чи ныффидар, уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ абон эфиры изӕры рад. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ а-изӕр ныхас кӕндзыстӕм республикӕйы ахсджиаг хабӕрттыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та а-изӕр бӕстондӕр ӕрдзурдзыстӕм сӕрмагонд операцийы архайджытӕн ӕххуысыл, базонгӕ уӕ кӕндзыстӕм ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕды сгуыхтдзинӕдтимӕ. Февралы нӕ бӕстӕйы бӕрӕг кӕндзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Ирыстоны фӕсивӕд та цыфӕнды зын рӕстӕг дӕр кӕддӕриддӕр раззагдӕрты хсӕн уыдысты. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд сӕхи никуы ауӕрстой. Сӕ нӕмттӕй иу дӕр рох нӕ уыдзӕн. Зӕгъӕм, райсом национ наукон чиныгдоны 13 сахатыл уыдзӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатыртыл фыст фыццаг чиныджы презентаци. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт та дыууын ӕртыккӕгӕм февралмӕ расидт акци Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгӕн бӕрӕгбоны лӕвар. Бӕлвырддӕр ыл дзурӕм нӕ уазӕг Галиты Климимӕ, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты Цӕгат Ирыстойнаг хайады сӕрдаримӕ. Клим, алы бон ӕгас нӕм цу. Изӕр хорз. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр ӕй фехъуыстай, ской кодтон, райсом национ наукон библиотекӕйы цавӕр чиныджы презентаци уыдзӕн, уый. Ӕмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ куыд дзуры, афтӕмӕй дӕхи нӕ бауромдзынӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕндзынӕ. Хонд дӕн уырдӕм, бацӕудзыстӕм, мах дӕр байхъусдзыстӕм, бакӕсдзыстӕм. Ӕмӕ чиныг цӕттӕгӕнгӕйӕ чи цӕттӕ кодта, уыдон сымахимӕ уынаффӕ кодтой, зӕгъӕм, сымах фарстой нӕмтты тыххӕй, фӕсивӕды тыххӕй? Сӕхӕдӕг куыстой, махмӕ мӕ не рфӕхабар кодтой, мӕ тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм фӕдзырдтой, мӕ махӕн дӕр дзы кӕд ныхасы бар радтой, уӕд мах дӕр зӕгъдзыстӕм. Ӕмӕ цы лӕппуты къамтӕ фендзынӕ уыцы чиныджы, уыдонӕн фӕхӕццӕ кӕндзынӕ Ирыстоны сӕ номыл чиныг Бацархайдзыстӕм. Тынг бирӕ лӕппутӕ дзы ардыгӕй, мӕнӕ не 58-й ӕфсады цы къордтӕй уыдоны ӕхсӕн ӕмӕ се ппӕтыл ӕвӕццӕгӕн нӕ сымбӕлдзыстӕм, фӕлӕ куыд фылдӕр нӕ бон ӕрзилын уа, афтӕ ӕрзилдзыстӕм ӕмӕ сӕ бӕрӕгбонимӕ сын арфӕтӕ сын ракӕндзыстӕм, цӕмӕй сын иу гыццыл фехсызгондӕр уа, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ райа, сӕ чем фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй иу архайӕм мӕнӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ цы акци кӕнӕм, уый дӕр уыцы куысты нӕуи дӕр бирӕ цӕуы, фӕлӕ ацы хатт ӕрна республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр уӕдӕ армийы командующий дӕр загътой, фылдӕр бацархайӕм ууыл ӕмӕ цы сын аласӕм, цы лӕвӕрттӕ аласӕм, уыдон цӕмӕй хъӕугӕ дзаума дӕр уый, фӕлӕ фылдӕр, цӕмӕй сӕ ӕхсызгондзинад фӕхуыздӕр уа. Ома, бӕрӕгбоны сӕ куы райсой, уӕд сын уӕлдай ахадындзинад уыдзӕни, нӕ дыууӕ хатты Сӕрмагонд бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ ахӕм цыд-иу цыдтӕ ма кӕнут ӕмӕ куыд фылдӕр уӕ бон у лӕвӕртты бӕрц сӕмбырд кӕнут. Ӕмӕ нӕ организ адӕмон фронты номӕй фӕдзырдтам се ппӕтмӕ дӕр, ӕхсӕнадон организацитӕмӕ дӕр, бюджетон организацитӕм дӕр, бизнесмӕ дӕр, се ппӕтмӕ дӕр, администрацитӕм дӕр, районтӕм, кӕмӕй куыд ӕнтысы цы сӕ бон, уӕдӕ партитӕм дӕр фӕхабар кодтам, ӕнӕуи дӕр уыцы куыст кодтой, фӕлӕ сӕ ныр хъӕумӕ нӕ дзӕбӕх ӕртымбыл кӕнын ӕмӕ сӕ иумӕйагӕй баласын алырздӕмты ӕмӕ сӕ райуарын. Ӕмӕ манер Абон дыккаг бон кусы акцимӕ нӕм тынг бирӕ адӕм ӕрбадзырдта, чи цъуппӕй носкитӕ дзаг машинӕтӕ уже уже ласын райдыдтой, уӕдӕ мӕнӕ мӕнӕ передачӕйы размӕ уыдтӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр нывтӕ уынӕм, ӕлхӕнгӕ дӕр куыд кӕнут, ӕмбырд дӕр куыд кӕнут. Ирыстоны районы префектурӕйы комплексный центр, мӕнӕ соцобслуживание, уыдон та сплан кодтой марафон, зӕгъгӕ, ма сӕмбырд кӕндзысты мобилизованный салдӕттӕ чи сты, уыдонӕн сӕ сывӕллӕтты, уыдон писмотӕ ныффысдзысты, уӕдӕ ма уыцы акцийы мидӕг сӕмбырд кӕндзысты, мӕнӕ цы список радтам. Уыдонмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр загътой, сӕмбырд кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ адӕм хӕсдзысты ӕмӕ уыдон иуылдӕр. Уӕдӕ уӕртӕ «Быть добру»-йы благотворительный фонд Хъусаты Амурхан уый дӕр тынг бирӕ кусы, уыцы куыст кӕны ӕмӕ мӕнӕ цы бынӕттӕ загътам, кӕм уыдзӕн ӕмбырдгонд, уый Леонова 2, дворец молодежи, волонтерский дзийы центр, ма уыдон дӕр ӕмбырд кӕндзысты, уӕдӕ. Бахатыр кӕд ныхӕстӕ айсон, цалынмӕ мах дарддӕр ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ нын ныртӕккӕ режиссертӕ равдисдзысты адристӕ. Йӕ бон кӕнӕ фадат кӕмӕн ис, кӕй фӕнды, зӕрдиагӕй лӕвар скӕнын кӕй фӕнды ӕфсӕддонтӕн, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын мӕнӕ ацы адристӕм гӕсгӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн ӕскӕнын лӕвар. Сымах уал сӕм кӕсут, мах та дарддӕр нӕ ныхас кӕнӕм. Клим, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома сымах кӕмӕ бакувут, кӕмӕ фӕсидут, уыдонӕй иу дӕр ахӕйдӕр нӕ зӕгъдзӕн, нӕ? Амалхъом адӕм, организацитӕ, бюджетон ведомствотӕ, чифӕнды дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр зӕрдӕхӕлар адӕм ӕмӕ уыдон арӕхдӕр ӕрбалӕууынц уӕ фарсмӕ. Ер зӕгъӕм, ахӕмтӕ чи сты, арӕхдӕр ӕмгуыстад кӕимӕ кӕнут? Ӕмгуыстад мӕнӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕ комплексный центртимӕ социалон къабазимӕ. Уыдонимӕ тынг арӕх кусӕм, мӕнӕ афтӕ алы бон дӕр семӕ кӕнӕ телефонӕй бадзурӕм, кӕнӕ фембӕлӕм. Уӕдӕ мӕнӕ мӕнӕ акцийы мы вместе чи стӕм, нӕ, ис 15 организацийӕ фылдӕр. Ӕмӕ уыдонимӕ та мӕнӕ куыд иу куыст афтӕ, куыд иугӕр организаци афтӕ стӕм, фӕлӕ уый мӕн афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ сӕхи организацитӕ ныууадзой, ӕмӕ мӕнӕ афтиддӕр мӕнӕ уӕхи номыл дӕр кусут, фӕлӕ уӕддӕр иуылдӕр ӕмбарынц, иумӕйаг куы уӕм, уӕд тыхджындӕр уыдзыстӕм. Ӕмӕ дзы ахӕм ныхас никуы рауайы. Мӕнӕ ӕз фылдӕр скодтон, ӕз къаддӕр, уый ахӕм дзы йӕ райдайӕны кӕд уыди, уӕд мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕ нал и, хъуыды дӕр ыл ничи кӕны, иууылдӕр кусынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма мӕнӕ волонтерские организацитӕ, стӕй мӕнӕ фӕсивӕдон организацитӕ, уыдон та сты кӕдфӕнды дӕр нал ӕвварс, уый тыххӕн ӕмӕ алы къуыри дӕр кӕцӕйдӕр цыдӕр машинӕ ссӕуы фӕхъӕуы ракалын, фӕстӕмӕ бакалын, кӕмдӕр цыдӕр балхӕнын, кӕмдӕр баласын, аласын. Уый у тынг уӕззау куыстмӕ кӕнын хъӕуы алы бон дӕр ма сын. Мӕнӕ ма фӕнды се ппӕн дӕр бузныг зӕгъын, бузныг, уый тыххӕн ӕмӕ хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ сын рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы. Рӕстӕг мӕнӕ сахатырдӕгы фӕстӕ иуырдӕм ӕрбацӕудзӕн машинӕмӕ, мӕ йӕм хъӕуы бауайын ӕмӕ феххуыс кӕнын. Ӕмӕ ныууадзынц сӕ хъуыддӕгтӕ, багӕпптӕ ласынц, сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц, бакусынц. Германи ацы уазӕлтты уӕлдайдӕр ӕмӕ лӕг зӕрдӕ уыдонӕй дӕр рухс кӕны, нӕ фӕсивӕдӕй, нӕ райсомы бонмӕ мӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ уыдзӕн ахӕм фӕсивӕдмӕ, кӕд ӕрхаудзыстӕм, уӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонимӕ арӕхдӕр кусӕм. Эр уӕдӕ иннӕтӕ дӕр нӕ алыварс сты мӕ кӕд афтӕ арӕх нӕ фӕкусӕм, иумӕ нӕ вӕййӕм, уӕддӕр кӕдфӕнды дӕр мӕ бон у бадзурын сӕм. Кӕмӕфӕнды дӕр. О, кӕмӕфӕнды дӕр ӕмӕ ӕнӕфсӕрмыйӕ исты ракурын, исты бафӕдзӕхсын, исты ххуыс ракурынмӕ. Уым дӕр Нӕ, ничи дзуры. Мӕнӕ ацы куыст уӕлдайдӕр сӕхӕдӕг дӕр бадзурынц, ӕмӕ цӕмӕй ма дӕм фӕкӕсӕм. Тынг, тынг дзӕбӕх. Мӕнӕ мӕнӕ нӕ республикӕ Уӕрӕсе иууылдӕр баиу сты, фӕлӕ мӕнӕ нӕ республикӕйы мӕнӕ куыд иудзинад ӕвдисынц, афтӕ мӕм гӕсгӕ рагӕй нӕ уыди. Ӕмӕ мӕ фӕнды хуыздӕр рӕстӕджыты, фӕлӕ нӕ иудзинад кӕддӕриддӕр афтӕ тыхджын куыд уа. Ӕрдӕм хъусын ӕмӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон. Ныртӕккӕ фӕсивӕды кой куы кодтай, уӕд не ппӕт дӕр ӕвдисӕн уымӕн куыннӕ вӕййӕм, нӕ фӕсивӕд уӕ алыварс ӕртымбыл вӕййынц, уӕззау куыст кӕнынц, уӕвгӕ цыфӕнды куыст дӕр. Фӕлӕ Ерманы знон ӕндӕрӕбон социалон хызӕгты апарахат информаци, зӕгъгӕ, Виноградныйы хъӕуы цӕрджытӕ, уыдон та карджын адӕм, ацӕргӕ адӕм. Уыдон дӕр се вӕрӕн бахастой адӕмон фронтӕн баххуыс кӕнынмӕ, фыццаджыдӕр та ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи ис, уыдонӕн. Ӕмӕ ма уыдоны кой дӕр скӕ. Куыдӕй фембӕлдыстут кӕрӕдзиуыл ӕмӕ кӕм сӕмбӕлдыстут? Ӕрбадзырдтой мӕм. Тӕккӕ нын сӕ равдисдзысты. Ёй мӕ ёй дам дӕ ну, куысты дӕ, о, мӕ дам тӕккӕ дам дӕм фӕцӕуӕм. Мӕ сымах чи стут? Мӕ дам виноградные. Мӕ мӕхимӕ цы дзы рцыди, зӕгъын, Мӕздӕджы районы хицау дӕр зӕгъын, уыцы хъӕуы иумӕ зӕгъын, мӕнмӕ цы фарста хӕссынц уагӕры, цӕуыл хъаст кӕндзысты. Мӕ дыууӕ сахат фӕстӕ фӕзындысты куысты, мӕ цыппары цыппар карлӕджы ӕрбахызти. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ фехъуыстам акци, мӕ, дам, сымбырд кодтам ӕхца, ӕмӕ, дам, сӕ мӕнӕ нӕ зӕрды ис махӕн раттын, цӕмӕй дзы сӕ хъӕуы цӕры алыхуызон нацитӕ, алыхуызон адӕм. Мӕ уый сын нӕ сӕ бахъыгдардта, цӕмӕй иумӕйагӕй мӕн афтӕ слӕууой, сымбырд кӕной мӕ тынг бирӕ 400 фӕндзай мин сомӕй фылдӕр, нӕ? Уый сымбырд кодтой мӕ сӕ ӕрбаластой мӕ, дам, нӕ хъӕуӕй, дам, фӕндзай, фӕндзайӕ фылдӕр лӕппуйы, дам, ныр уым тох кӕнынц. О, уым, дам, сты, ӕмӕ, дам, нын ӕмбарӕм, дам, ӕй се ппӕты, дам, дзы нӕ фембӕлдзыстут, фӕлӕ, дам, ну, куыд фылдӕр, афтӕ. Мӕ зӕгъын, кӕй телефонты зонут, уыдон мын ныффыссут, ӕмӕ цӕмӕй семӕ мын афтӕ, о, бастдзинад уа, ӕмӕ зӕгъын, уыдонимӕ ӕмбӕлд ӕрцӕудзӕн, ма уыдон та зӕгъын, уӕддӕр кӕрӕдзи уым зонынц, иу хъӕуӕй кӕд сты, уӕд ӕцӕгӕн зонынц, чи сӕ кӕцы. Уый сӕ зӕрдӕты сын цавӕр циндзинад бауагътай, мӕ зӕрдыл. Ӕмӕ зӕгъын, рагацау дӕр семӕ фембӕлдыстӕм, мыййаг ма сӕ лӕвӕртты йеддӕмӕ дӕр кӕд исты ӕхсызгон бахъӕуа, уӕд ма сын уыдон дӕр аласдзыстӕм. Мӕнӕ уал сымбырд кӕнӕм, нӕ, куыд фылдӕр, афтӕ. Уый фӕстӕ уже дарддӕр хъуыддӕгтӕ кӕндзыстӕм, нӕ? Ӕмӕ йӕм барын, ды уыцы адӕмимӕ фембӕлдтӕ ӕмӕ афтӕ комкоммӕ ныхас кодтат. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕсджытӕн се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн байхъусын, уыцы адӕм цы загътой камерӕмӕ, ӕмӕ ма сӕм иумӕ байхъусӕм. Мы, жители села Виноградного Моздокского района, никогда не оставались в стороне от всех нюансов, которые происходят в России и, в нашей, и на нашей малой родине Осетии. Также и в этот раз мы не остаемся в стороне, кинули клич по всему селению, чтобы собрать какую-то помощь и отправить нашим ребятам, которые защищают свою родину на Украине. И мы хотим их всех поблагодарить, что они достойно защищают свою родину и достойны всегда своего народа Осетии. Всем селом, которое у нас, в котором у нас проживает очень много национальностей, как и осетины, и русские, и турки, и все-все нации, которые проживают, собрали 451 тысячу для помощи нашим солдатам. Хӕрзаг сӕрыстыр сты сӕ кӕстӕртӕй, нӕ? Кӕд сӕм сӕ зӕрдӕ хсайы, уӕддӕр. Мӕ хъӕутӕ тынг уый размӕ Мызуры адӕм дӕр сымбырд кодтой. Мӕ дӕхӕдӕг загътай, ныртӕккӕ адӕм куыддӕр ӕрбамбырд сты ӕмӕ нӕ иудзинад рабӕрӕг и. О, мӕнӕ цъындатӕ хуыйынмӕ дӕр иууылдӕр тынг бавнӕлдтой ӕмӕ алы бон дӕр исты ӕрбахӕссы, уӕд 20 парӕй, айразмӕ 300 парӕй ныр бахаста чидӕр. Кӕс-ма. Ома айразмӕ афтӕ нӕ загътай, ома тынг хъӕуынц, хуылыдз тынг кӕнынц, уымӕл дзу, ӕмӕ сӕ арӕх сӕ ивын хъӕуы, уӕддӕр Бирӕ фаг нӕ кӕнынц. Клим, мӕ дӕ ныртӕккӕ дӕр афӕрсон, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй акци расидтысты дыууын ӕртыккӕгӕм бӕрӕгбоны агъоммӕ. Фӕлӕ цӕмӕй бӕрӕгбонмӕ бахӕццӕ уой, уӕдмӕ, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй акци цӕудзӕн дыууынӕм февралмӕ. Ӕви раздӕр дыууынӕм февралмӕ. Цӕмӕй ма уӕ бон бахӕццӕ арвитын хъӕуы. О, ӕмӕ ныртӕккӕ та цы ӕмбырд кӕнут, фылдӕр цы хъуаг сты, цы рбахӕссӕн ис? Кӕд лӕвӕртты кой кӕнӕм, уӕд лӕвӕрттӕн мӕнӕ йӕм цы фӕдӕттӕм, нӕ, ацы бӕрӕгбонмӕ, цъындатӕ, зажигалкӕтӕ, фонартӕ, пауэрбанк, уый мӕнӕ, ну, пауэрбанк чи нӕ зоны, мӕнӕ телефон цӕмӕй зарядкӕ скӕнӕн хъӕуы, ӕнӕуый батарейкӕтӕ, уый тыххӕй ма уыдонӕй сӕ рацитӕ, тепловизортӕ, уым дӕр батарейкӕтӕ фӕхъӕуы, ма уыдон дӕр арӕх сбадынц, ма сӕ ивын хъӕуы. Уӕдӕ хъарм дзаумӕттӕ, уӕдӕ адджинӕгтӕ куы уа мӕнӕ шоколады плиткӕтӕ, уыдон дӕр тынг дзӕбӕх сӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ног азы сывӕллӕттӕ адджын лӕвӕрттӕ куыд фӕкӕнынц, афтӕ цӕуылнӕ скӕнӕн ис уыдонӕн дӕр? Ис сӕ. Мӕ фӕрсынц мӕ, куыд сӕ батухӕм, куыд сӕ. Мӕ зын алы лӕвар тухгӕ кӕнӕм. Мӕ кӕд уӕ бон у, уӕд сӕ батухут. Кӕд нӕу, уӕд сӕ афтӕмӕй дӕр. Цӕмӕй бӕрӕгбон хуыз уа гыццыл. Иу гыццыл афтӕ хъӕлдзӕгдӕр цӕмӕй уа. Стӕй Ӕрдӕбон пьестӕ дӕр ауыдтам. Ну, пьестӕ уый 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 ӕдзухдӕр хъӕуынц, нӕ куыд ӕмбарын афтӕ. Уыдон мӕнӕ куы фӕуазали, уӕд дзы тынг бирӕ баластам. Мах дӕр, стӕй иннӕтӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг заман раззӕгӕй сӕ ничиуал куры, мӕнмӕ гӕсгӕ гъӕд сты, фӕлӕ размӕ нӕ ацыдысты нӕ не фсӕдтӕ ӕмӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ ног позицитӕ кӕной ног бынӕттӕ, уӕд та сӕ ногӕй хъӕудзӕн ног блиндажтӕ къахын, ног акъоппытмӕ та уым дӕр хъӕуы саразын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй сын хъару ӕмӕ та ӕвӕццӕгӕн хъӕудзысты уыдон дӕр. Алцыдӕр. Ома уӕлдай ницы уыдзӕн, нӕ? Ну, хъӕуынц, хъӕуын дарддӕр дӕр хъӕуынц, уӕддӕр уый размӕ цы сӕрст уыдон иуылдӕр семӕ нӕ хӕцдзысты, уӕддӕр та сӕ ногӕй та сын ӕххуыс кӕнын хъӕудзӕн. Афтӕтӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, йӕ рӕстӕг... Мӕнӕ дасынтӕ дӕр нӕ, бритвӕтӕ, пенӕтӕ, стӕй мӕнӕ науи... Сыгъдӕгдзинадӕн цы хъӕуы, уыдон дӕр. Дӕндӕгты щеткӕтӕ, дӕндӕгты пастӕтӕ. Уыдӕттӕ мӕнӕ хуымӕтӕджы лӕвӕрттӕ. Ома ӕрвылбоны царды адӕймаджы цы бахъӕуы йӕ цардӕн, уым дӕр уыдон хъӕуынц. Ӕмӕ ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ивгъуыд рӕстӕджытыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд-иу уыдис ахӕм акцитӕ ӕмӕ фыстой фыстӕджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ куыд арӕх ӕрбахӕссынц ахӕм лӕвӕрттӕ? Алы бон дӕр исти кӕмдӕр цыдӕртӕ ныффыссы. Мӕнӕ ацы ӕмбырдтытӕм скъолатӕ тынг сӕхи тынг равдыстой, сӕ цӕст фӕдардтой ӕмӕ алы скъола дӕр ныффыста фыстӕгтӕ. Уӕдӕ мӕнӕ цы Бӕлвырд салдӕттӕм исчи фыссы ӕви ӕмткӕй? Афтӕ дӕр, афтӕ дӕр. Вӕййы? О, вӕййы мӕнӕ мӕнӕ бӕлвырд мӕнӕ уыцы лӕппуйы аласут мӕ искуыдтӕй нӕ. Вӕййы та мӕнӕ ӕмткӕй мӕ уым уӕддӕр куы бакӕсынц, уӕддӕр чи кӕса, уый ӕхсызгон ын вӕййы ма вӕййы афтӕ ма цыма йӕхицӕн ныффыстой, кӕд дзы номы нӕ вӕййы, уӕддӕр тынг ӕхсызгон бакӕсы ӕмӕ уыцы моменттӕ дӕр сисӕм, мӕнӕ сӕ куыд кӕсынц, уый мӕ тынг уый фӕстӕ зӕрдӕуынгӕг фӕкӕны. Ам сӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд уым ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр тагъд фӕкӕнӕм, кӕмдӕр цы, фӕлӕ ам уӕддӕр фӕстӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд тынг ӕхсызгон вӕййы. Мӕ куы фенынц, чи фыста фыстӕгтӕ, уыдонӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ йе рды иугӕр лӕппутӕм уым фӕкӕсыс, сӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕн ӕвдисӕн вӕййыс, уӕд, зӕгъӕм, ӕппӕтӕй ӕхсызгондӕр сын цы вӕййы? Уым акъоппыты бадгӕ. Мӕнӕ мах кӕй фенынц, уый. Куы фенынц, мӕнӕ сӕм чидӕр ӕрбацыди, уӕд. Рох кӕй не сты. О, ма семӕ афтӕ куы аныхӕстӕ кӕнай. О, ӕнхъӕлмӕ дӕр не рцын рагацау сын куы фӕзӕгъӕм, мӕнӕ уый мӕ уый ну, сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, цы сӕ хъӕуы, уый, ма ӕнхъӕлмӕ дӕр фӕкӕсынц. Фӕлӕ фыццаджыдӕр уал сӕ цӕсты вӕййы мӕнӕ цин, кӕй мах кӕй федтой, уый, нӕм рагӕпп ласынц. Стӕй дыккаджы уӕд райдайӕм ӕмӕ давай хъуыддӕгты нырма нӕ рацӕуын хъӕуы, нырма. Кӕрӕдзиуыл бацин кодтам, фӕлӕ дарддӕр нӕ. Фӕлӕ разӕй ма нӕ уым бон тынг ацӕуы, тынг тагъд ацӕуы, цыбыр бон у. Ӕмӕ цы сын ӕрбаластам, уыдон мӕ сӕ уже хъуыддагыл фӕедвӕйынц. Ӕмӕ мӕн афтӕ дзы ӕхсызгон мӕм цы фӕкасти, нӕй дзы мӕнӕ уыцы чем ӕмӕ мӕнӕ цы фӕуӕм, куыд фӕуӕм, цы кӕнӕм, куыд кӕнӕм. Нӕ, зонынц ӕй, цы кӕнын хъӕуы, зонынц ӕй, цӕй номыл сты уым. Ӕмӕ нӕ цӕмӕй хъаст дедты кӕной, сӕхицӕн тӕригъӕд нӕ агурынц. Кӕд сын вӕййы, цӕуыл рахъаст кӕной, дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕуадзынц уый фӕстӕмӕ. Куы ссӕуӕм, Ома та зӕгъӕн ис, ӕмӕ афонӕй раздӕр фӕхистӕр сты, нӕ? Ну, о, о, ӕнхъӕл дӕр бирӕтӕ дзы ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты, мӕнӕ ахӕм рӕстӕг сыл ӕрцӕудзӕн, уый. Фӕлӕ уӕддӕр, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, цӕттӕ нӕ уыдысты мӕ кӕмдӕр цыдӕр ныххаудысты, депресси ӕви мӕнӕ цӕмӕйдӕр фӕтарстысты, ахӕмӕй мах кӕм вӕййӕм, ме зӕххӕм нӕ федтон. Кӕд вӕййы, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг дыууӕ боны, фӕлӕ фӕстӕ салварс ӕркӕсынц, мӕ уӕддӕр ӕркусы, туг ӕркусы, ӕмӕ уӕд уже. Сӕхимӕ рцӕуынц. Ӕмӕ иугӕр мӕнӕ балцты кой скодтам, уӕд о, ӕрвылбон чи хъӕуы, уыцы дзаумӕттӕ сын аласут, сӕхи дарынӕн ӕмӕ ӕнцондзинадӕн цы хъӕуы, уый, фӕлӕ сӕхӕдӕг, миййаг, исты ракурынц. Иннӕ хатт ма мын ёй ӕрлас, кӕнӕ махӕн. О, фӕфӕрсӕм сӕ. Ёй вӕййы нӕ ӕхсызгондӕр фарста. Уӕхӕдӕг нын ӕй зӕгъут, цы уӕ хъӕуы, цы хъуаг стут. Ӕхсызгонӕй уӕ цы хъӕуы зӕгъгӕ. Ӕфсӕрмы дӕр фӕкӕнынц дзурын, фӕлӕ куы сын фӕзӕгъӕм, уый махӕн куы нӕ йӕ зонӕм, цы уын ӕлхӕнын хъӕуы, цы уын ласын хъӕуы, уый махӕн дӕр зын у. Стӕй иннӕ хатт ӕрбаласдзыстӕм ахӕм Стӕй ма фӕрӕдийӕм, нӕ фӕлтау дӕ цы хъӕуа, уый. Хъӕугӕ цы нӕ кӕна, ахӕм. О, кӕйдӕр цыдӕртӕ афӕрсӕм, фӕлӕ сымах та кӕд ӕндӕр исты хъӕуы. Мод ахъуыдытӕ кӕнынц, бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, давай мӕнӕ нӕ командиртимӕ фембӕлӕм, аныхас кӕнӕм, мӕ уын ӕй зӕгъдзыстӕм. Афтӕ дӕр уыди. Фыццаг загътой, ницы нӕ хъуалц дӕр нӕм ис. Фӕстӕ фембӕлдысты мӕ загътой, мӕнӕ иу машинӕ нӕ кусы мӕ йӕ дыууӕ аккумуляторы хъӕуы, иннӕ машинӕ нӕ кусы мӕнӕ дӕр водяной насостӕ йӕ хъӕуы, мӕнӕ не дон куы рбаласӕд, уӕд нын дыууӕ машинӕ ӕркусдзысты ӕмӕ бирӕ хуыздӕр нӕ службӕ ацӕудзӕн. Ой, тынг дзӕбӕх. Ма ӕрбадзыстӕм, ам уӕртӕ ссардтам, цы сӕ хъуыди, уыдон нылластам сын цӕмӕй. Фӕстӕн зӕгълӕг, мӕнӕ дыууӕ бӕхы дам ӕркуыстой. Ома, уӕддӕр иумӕйаг пайдайыл хъуыды кӕнынц, фӕлӕ афтӕ сӕхицӕн исчи исты бацагуры? Нӕ, сӕхицӕн нӕ. Никуы афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ мӕхи, мӕнӕ, мӕнӕ мӕхицӕн исты нӕ, иуылдӕр хъуыды кӕнынц, цӕмӕй се ппӕтӕн лӕппутӕн дӕр. Ома, иугӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн бӕрӕгбоны лӕвӕрттӕ кӕнӕм, уӕд чи зоны, ӕртӕккӕ чи хъусы, уыдоны зӕрдыл искӕмӕн ӕрӕфта ӕмӕ бӕлвырдӕй ӕхсызгон циндзинад бӕрӕгбоны хуызы, лӕвары хуызы арвитын. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ кӕд лӕппутӕ сты, ӕмӕ се нкъарӕнтӕ нӕ раргом кӕндзысты, уӕддӕр сыл тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдзысты. Ӕмӕ ма уӕд гыццыл хатдзӕгтӕ скӕнӕм. Ӕртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ равдисдзысты ногӕй адристӕ, кӕдӕм ӕрбахӕссӕн ис дзаумӕттӕ, уый. Ӕмӕ мах дӕр сӕ фехъусын кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъӕм, цы хъуаг ӕййафынц ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, абон махмӕ бакӕсгӕ кӕй фӕнды сымахӕн баххуыс кӕнын, уый уын сӕ ӕрбахӕсса. Адристӕ та цавӕр сты? Леоновы номыл уынг, нӕ? Фӕсивӕды галуан, Димитровы номыл уынг дыккӕгӕм хӕдзар, уый профцӕдисты хӕдзар, ӕмӕ Шмулевичы уынгыл Мой бизнес чи хины, уырдӕм. Адристӕ ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл. Клим, дӕуӕн ма иу хатт ныхасы бар цы рбахӕссӕн ис? Кӕнӕ лӕвары хуызы, кӕнӕ та хъӕугӕ дзаумӕтты? Лӕвары хуызы. Уыдон сты мӕнӕ Ам дӕр мӕнӕ нӕ хъахъхъӕнджытӕн цы балӕвар кӕнӕм, ацы бӕрӕгбон мӕнӕ, мӕнӕ цыдӕр мӕнӕ Нӕлгоймагӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ. О, уый цъындатӕ дӕр уӕнт, хъарм дзаумӕттӕ, уӕдӕ мӕнӕ спальный мешок кӕй хонынц, ахӕм. Адджинӕгтӕ дӕр уӕдӕ ӕхсызгон сын уыдзӕн. Уӕдӕ мӕнӕ дасӕн предметтӕ, нӕ дӕндӕгты щеткӕтӕ, дӕндӕгты пастӕтӕ, стӕй фонарьтӕ, бинокльтӕ, хъӕуы сапон дӕр, уыдӕттӕ дӕр хъӕуынц. Алц мӕнӕ Цыбыр дзырдӕй хионӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Хионӕн мӕнӕ афтӕ цы ам дӕр уыдӕттӕ лӕвар кӕнынц мӕнмӕ гӕсгӕ. Уыцы бӕрӕгбонмӕ. Уыдӕттӕ ма кӕд, кӕд ма исты ма айрох, уӕддӕр, уӕддӕр алцы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ ранымайдзынӕ. Ӕмӕ дӕ бон у уӕ телефоны номыр дӕр зӕгъын? Телефон номыр 7 0 7 0 0 8. На исполкомы номер, мӕхи номыр та у 8 928 938 1500. Ныртӕккӕ бахъуыды кӕндзысты ӕви нӕ, фӕлӕ нӕм чи дзура, уыдонӕн ӕй нӕ басусӕг кӕндзыстӕм, уӕвгӕ кӕддӕриддӕр ӕргом дӕ ӕмӕ никуы никӕмӕй басусӕг кодтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд цыдӕртӕ айрох мӕ нӕ мӕнӕ цы ранымадтон, уыдонӕй батарейкӕтӕ, пауэрбанктӕ, уыды тамакотӕ дӕр рцагурынц, зажигалкӕтӕ, в общем. Иу афон дон бирӕ ластат? Дон уый ӕнӕуый дӕр аласдзыстӕм, чъиритӕ дӕр тынг бирӕ аласдзыстӕм. Нӕ зӕрды уӕртӕ иу Амалхъом, нӕ? О, о, бирӕ чъиритӕ скӕндзӕн, мин, мин чъири, уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ ма хъӕутӕй дӕр ма нын загътой, иу дыууӕ ӕрмызуры. Сылгоймӕгтӕ загътой, 200 чъирийы, дам, скӕндзыстӕм, ӕр кӕд, кӕд фылдӕр скӕндзысты, уӕддӕр бӕрӕг нӕй уыдон дӕр. Мӕ сӕ цыдӕриддӕр сӕмбырд кӕнӕм, уыдон бавгӕндзыстӕм, мӕ сӕ, о, мӕ сӕ баласдзыстӕм, мӕ сӕ райуардзыстӕм. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъӕм, дыууынӕм февралы ацӕудзыстут, ома уӕ зӕрды кӕд искӕмӕн ис фӕкӕсын, уӕд сӕ ӕрбахӕссын хъӕуы дыууынӕм февралы онг, нӕ, цӕмӕй ма сӕ машинӕтӕм бавгӕной ӕмӕ сӕ Цӕмӕй бӕрӕг уа сӕ объем дӕр, цал машинӕйы хъӕуы, куыд ма сӕ, цӕмӕй рагацау цӕттӕ уа, уӕддӕр машинӕтӕ дӕр уый дӕр уый тыххӕй хъӕуы рагацау ӕрцӕттӕ кӕнын. Клим, иу хатт ма бузныг дӕуӕн дӕр, дӕ алыварс чи рбалӕууы, уыцы адӕмӕн. Йӕхи чи нӕ бавгъау кӕны ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн, хӕстонтӕн чи баххуыс кӕны, лӕвӕрттӕ чи скӕны, Сымахӕн бузныг, кӕй сӕ фӕхӕццӕ кӕнут ӕмӕ мах ӕмӕ уыдоны хсӕн ахӕм бӕлццӕттӕ кӕй стут ӕмӕ кӕрӕдзийӕн хъарм ныхӕстӕ махӕй уыдонӕн, уыдонӕй ардӕм кӕй ӕрвитут. Уымӕн ӕмӕ дыууӕрдыгӕй дӕр се ппӕтӕн ӕхсызгон у хорз хабӕрттӕ фехъусын. Уӕлдай ӕхсызгон та се ппӕтӕн дӕр уаид кӕрӕдзиуыл сӕмбӕлын. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ ууыл дардзыстӕм. Вер, сымах та рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕут, ныфсы хос уыд, кӕмӕ цӕут, уыдонӕн, ӕмӕ сын се ппӕтӕн дӕр зӕгъут, мах сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ сӕ сӕрыстыр кӕй стӕм. Уый сын фӕдзурын алы хатт дӕр бузныг уын, стыр бузныг, стӕй адӕмӕн дӕр бузныг. Мӕнӕ чидӕриддӕр йӕ цӕст фӕдардта, чидӕриддӕр ӕххуыс кӕны, се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг, чи нӕм каст, уыдонӕн дӕр, фӕлӕ ууыл нырма нӕ программӕйы иу хай фӕци. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм ацы студийы. Ныхас кӕндзыстӕм кӕстӕрты сфӕлдыстадыл. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд курдиатджын кӕй сты, уымӕн ӕвдисӕн арӕх вӕййӕм. Не ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон куыннӕ у се нтыстдзинӕдты тыххӕй хъусын. Афтӕ ӕрӕджы дӕр апарахат хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Ӕрыдоны сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕвдӕм ӕппӕтдунеон конкурсы «Таланты Евразии» систы хуыздӕртӕ. Абон та сӕ минӕвӕрттӕ сты не студийы уазджытӕ ӕмӕ уын сӕ тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн. Мӕн уал, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ хӕстӕгдӕр чи у, уымӕй райдайдзынӕн. Зобаты Уырызмӕг, адӕмон инструментты хайады фыццӕгӕм къласы ахуырдзау. Таутты Виталий, адӕмон инструментты хайады ахуыргӕнӕг ӕмӕ ансамблы разамонӕг, стӕй Езеты Алла, фортепианойы цӕгъдыны хайады ахуыргӕнӕг ӕмӕ вокалон ансамбль Мирӕйы концертмейстер. Фыццаджыдӕр уын арфӕтӕ кӕнын уӕ уӕлахизы тыххӕй, стӕй уын зӕгъын бузныг, ахӕм рӕсугъд кӕстӕрты кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр мӕнӕ ӕрыгон лӕппумӕ мӕ хӕстӕгдӕр бады, уӕд уал фыццаг уый афӕрсон. Конкурсы архайын нӕ тарстӕ, нырма фыццаг къласы ахуыр кӕныс? Нӕ. Ӕппындӕр? Уӕдӕ утӕппӕт уазджыты, утӕппӕт конкурсантты куы федтай, уӕд ӕппындӕр дӕ зӕрдӕ ницы сдзырдта? Рацыдтӕ мӕ уӕндонӕй ацагътай нӕ иннӕтимӕ. Хорз, уый ӕвӕццӕгӕн дӕ ахуыргӕнӕджы фӕрцы. Виталий, куыд рауад афтӕ, ӕмӕ ахӕм ныфс бауагътат сывӕллӕтты ӕмӕ егъау ӕппӕтдунеон конкурсы рацыдысты ныфсхастӕй ӕмӕ сӕхи иттӕг хорз равдыстой? Нӕхе фӕндадтӕй бавдесун, мӕнӕ нӕ бон ке нӕ культурӕ хӕссун. Ӕма бацӕттӕ кодтан директор, нӕ директор Кайтуган Дулаев, е нин Ечи конкурс туххӕй дӕр не бамудта, уӕхӕн конкурс ке е. Чи гъудӕй, уони бакодта, цӕмӕй рандӕуӕн. Ма цӕттӕ кодтан нӕхе, расагӕй бернӕ цӕуй нӕ къуарбӕл, нӕ къордбӕл, фал нӕхе цӕттӕ кодтан ма байнӕнтӕстӕй рамолун. Уырызмӕг се ппӕты кӕстӕры кар у ӕви ма дзы кӕстӕртӕ дӕр ис? Ес ма кӕстӕртӕ дӕр. Ноджы кӕстӕртӕ дӕр ма дзы ис? Ӕмӕ уыдон дӕр ацыдысты? Еттӕ раттынц. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, ер куы ацыдысты фыццаг хатт, нӕ ер Уырызмӕг, ӕвӕццӕгӕн йӕ карӕнтӕ фыццаг хатт ацыдысты, уӕд-иу дӕм куыд дзырдтой? Тӕрсынц, нӕ тӕрсынц, сӕ зӕрдӕ истӕм ӕхсайы? Фыццаг хатт адтӕнцӕ ма Дис кодтой, Дис кодтонцӕ алцӕбӕл дӕр, фал тӕрсгӕ ба Тӕрсгӕ ба ницӕмӕй кодтонцӕ. Хорз, мӕ мадау дӕ фӕрсон, адӕмон инструменттыл чи цӕгъды, ахӕм къордтӕ дзы бирӕ уыди? Уотӕ берӕ дӕр си на адтӕй, фал ке хӕццӕ ӕнгъизтӕй куд Куд ӕй зӕгъон? Ерыс кодта. Ерыс кодта ке хӕцӕнгӕстӕй, уӕхӕнттӕ сӕ адтӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ма хуыздӕртӕ уыдыстӕм, нӕ? Уыимӕ канд адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕй нӕ, фӕлӕ ма вокалон къорд дӕр. Йӕ вокалон къорд Мирей се ппӕтӕй хуыздӕр азарыди. Цавӕр зарӕг акодтат? Нӕ зарӕг хундтӕй «Небо под тобой». Ма жюрийӕн хъӕбӕр сӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй. Хуарз зӕрдӕ нӕмӕ радардтонцӕ, хӕлар зӕрдӕ, фал фиццаг бунӕттӕ ӕгасемӕн нӕ лӕвардтонцӕ, значит, мах адтан хуӕздӕр. Нӕ сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр аккаг сӕхе равдистонцӕ, сценӕбӕл дӕр куд дарун гъӕуй, зарунӕй дӕр, ма ниййахӕстонцӕ иссӕнцӕ фиццаг къӕпхӕни лауреаттӕ аци конкурси. Ӕмӕ йын афтӕ загътай, сывӕллӕттӕ зыдтой сӕхи сценӕйы куыд дарын хъӕуы. Уый сын сымах амонут, ӕви уӕддӕр сывӕллон куыд ахуыр кӕны, куыд хъомыл кӕны, афтӕ йӕ миддуне уый дӕр банкъары? Фылдӕр ахуырӕй у ӕви аивад хъомыл кӕны? Ну, нур бал ахуырӕй, фӕлӕ сӕхуӕдтӕ дӕр уже ӕвдесунцӕ сӕхе куд фӕндуй, уоти фадат. Фадат. Уырызмӕг, уӕддӕр мӕм цымыдисаг кӕсы. Фыццаг къласы ахуырдзау, фӕлӕ равзӕрстай дӕхицӕн адӕмон инструменттӕ. Афтӕмӕй та культурӕйы галуаны, ӕвӕццӕгӕн, секцитӕ ӕмӕ къордтӕ тынг бирӕ ис. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдысты? Мӕ фыды мады зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уӕд ӕз дӕр бацыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ме мцӕуын райдыдтон. Уый дӕр бакодта. Мӕ дӕлӕфӕндыр цӕмӕ равзӕрстай? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ дзы ӕз дӕр уӕд кусын райдыдтон ӕмӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ бацахста. Ӕмӕ йыл куы фӕцӕгъдыс, уӕд фылдӕр цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ? Цин фӕкӕныс ӕви дӕ фӕнды цавӕрдӕр уарзон мелоди акӕнын? Цавӕрдӕр уарзон мелоди акӕнын. Ма зӕгъӕм, цавӕр у? Цы фӕцӕгъдыс арӕхдӕр? Сӕтти бадти. Сӕгӕй? Мӕ дӕ иугӕр дӕ бабур бахуыдта, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый та ӕндӕр исты мелоди уарзы, ӕмӕ уый та цы фӕкуры уырызмӕг, уый ма мын ацӕгъд, зӕгъгӕ. Ногирский. Ногираг. Ӕмӕ уӕдӕ гыццыл фӕстӕдӕр махӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзынӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ цагъдӕй, нӕ? Ныр та не ппӕты бон дӕр у музыкалон инструментмӕ дӕр ӕркӕсын. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон цы у, Виталий, дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй бузныг. Иугӕр мӕнӕ ахӕм гыццыл сывӕллӕтты зӕрдӕты гуырын кӕныс адӕмон сфӕлдыстадмӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕныс мӕнӕ нӕ хӕзнатимӕ, уӕд уый бирӕйы аргъ у. Ӕмӕ дын ӕхсызгон вӕййы мӕнӕ ахӕм гыццыл кӕстӕртӕ куы рбацӕуынц къордмӕ, уый? Ӕви дын ӕнцондӕр у хистӕртимӕ кусын? Хъӕбӕр ӕхцон фӕууй рӕстӕгӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ еумӕ ке ӕнцондӕр косун ӕй. Уой туххӕн ӕма куд ма кедӕр адӕймаг ахур кӕнун нестӕбӕл, уотӕ ӕнцондӕр фӕууй ахур кӕнун. Ма ӕхцӕуӕн фӕууй, удта сувӕллӕнтти ивазуй сӕ ечи идӕмӕ. Зӕгъун, гъуддагмӕ сӕ ивазуй, ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Тухӕн некӕмӕн кӕнӕн. Сувӕллӕнтти сӕхе фӕффӕндуй, мӕнӕ бачнӕвдесӕн, мӕнӕ мӕхуӕдӕг син рацӕгъдун ести ма сӕхе фӕндуй. Ома уымӕн рауайы афтӕ, нӕ кӕстӕртӕ ӕрбакӕнынц сӕ хистӕртӕ, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, фӕлӕ сымах аивадон разамонджытӕ стут ӕмӕ йӕ зонут, сывӕллоны зӕрдӕ йӕ цӕхӕр куы нӕ ссудза, уӕд дзы иу гыццыл йӕхи бафӕлвардзӕн ӕмӕ йӕ ныууадздзӕн. Адон та баззадысты. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй аразгӕ у? Сывӕллон фыццагдӕр хъуамӕ уарзын бакӕна ичи гъуддаг. Тухӕн ку кӕнай, уӕд ничи хузти не уорамдзӕнӕ. Алли гъуддаги дӕр уотӕ, мӕмӕ гӕсгӕ. Ерма иуӕй-иу адӕмон инструменттимӕ баст чи у, уыцы адӕмӕй иуӕй-иутӕ афтӕ зӕгъынц, ома ахӕм инструментыл канд национ ирон мелодитӕ кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма иннӕ адӕмыхӕттыты мелодитӕ дӕр. Ерды та куыд хъуыды кӕныс? Иуырдыгӕй уыйбӕрц сӕ миддуне хъӕздыгдӕр кӕндзӕн. Иннӕмӕй та сын зын нӕ уыдзӕн, ӕви уый фылдӕр профессионалон музыканттӕм хауы? Ну, куд ӕй зӕгъон, фиццагидӕр бал гъуамӕ адӕймаг ӕхе ӕхе культурӕ хӕсса. Фиццагидӕр. Удта цӕмӕй айдагъ ӕхе культурӕ ма зона, фал ма уруссагау зӕгъгӕ, саморазвитие. Уомӕ гӕсгӕ ба уӕхӕн конд инструмент ма ибӕл айдагъ ирон рацӕгъдун не нгъезуй, фал уруссагӕй зӕгъӕ, классикӕй ма уомӕ гӕсгӕ, ну, нӕхеуӕнттӕбӕл цӕмӕй фиццагидӕр, цӕмӕй нӕхе Фыццаджыдӕр, нӕ? Фыццаджыдӕр. Нӕхи хӕзнатӕ. Еци зартӕ сӕбӕл хуыздӕр федаунцӕ, уотӕ мах культури инструментитӕ нцӕ. Фӕлӕ разы дӕн, фыццаджыдӕр хъуамӕ нӕхион базонӕм, стӕй та хъуамӕ равдисӕм, ома мах инструменттыл цыфӕнды мелоди дӕр акӕнӕн ис, уыйбӕрц хъӕздыг у, зӕгъгӕ. Нӕ? Алла, дӕу дӕр афӕрсон. Ир иуӕй-иу хатт ӕрыгӕттӕм куы кӕсай, уӕд бирӕтӕ тырнынц сценӕмӕ. Мӕн фӕнды зарӕггӕнӕг суӕвын. Йер, зӕгъӕм, дӕумӕ дӕ къордмӕ чи рбацыди, мӕнӕ Мирей, йӕ ном цы нысан кӕны хӕдӕгай? Нотӕй, нотӕты название. Ӕрмӕстдӕр ми ӕмӕ ре. Ӕмӕ уӕд, зӕгъӕм, йе рдӕумӕ цы сывӕллӕттӕ рбацӕуынц, уыдоны фӕнды сценӕйы ӕрттивын ӕви ирон зарджытӕ хуыздӕр базонын? Ирон сфӕлдыстад? Е дӕр, е дӕр, дууӕ хабари дӕр сӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй зарун дӕр, удта иронау дӕр ну, уарзунцӕ зарун. Мах дӕр бафтауӕн нӕ репертуари еци аллихузи зартӕ дӕр. Ӕма фыццаг куд райдайут ахур кӕнын зарыныл? Йӕ зӕгъӕм, вокал хуыздӕр цавӕр репертуарыл разыны? Классикон уацмыстыл ӕви ирон композиторты кӕнӕ адӕмон? Ӕвӕццӕгӕн, классикон. Уӕддӕр классиктӕ, нӕ? Уой фӕсте ба классики фӕсте алцидӕр ӕнгъезуй разарун, ма уой туххӕй ба основа е классика. Ӕмӕ вокалон къордмӕ чи цӕуы, уыцы фӕсивӕдӕн хуыздӕр уаид, сӕхӕдӕг дӕр ма исты инструментыл куы цӕгъдиккой, уый, ӕви уый уыйбӕрц ахсджиаг нӕу? Ма мах скъолай вокалон ансамбли ка архайуй, етӕ ма обязательно фӕццӕунцӕ фортепиано, ма уобӕл дӕр зонунцӕ цӕгъдун. Е обязательный предмет. Уый дывӕр пайда у, нӕ? Цӕмӕй хуыздӕр арӕхсой. Цӕмӕй мах та нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй ӕртӕккӕ бакӕсдзыстӕм сюжетмӕ. Ме мкусӕг Ӕлборты Алиса бацӕттӕ кодта гыццыл ӕрмӕг ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Бакӕсӕм. Къӕрцгӕнӕнтӕ дала ӕмӕ хъисын фӕндырты зӕлтӕ, фӕсивӕды аив къах ӕмӕ къухайст. Ныр бирӕ ӕнусты ирон кафты рӕсугъддзинад дисы ӕфтауы, уӕлдайдӕр та уӕздан симд. Ирыстойнаг фӕсивӕд та тырнынц фылдӕр адӕмы базонгӕ кӕнын национ кӕфтыты аивдзинадимӕ. Се хсӕн Ӕрыдоны сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы ахуырдзаутӕ. Зӕгъӕм, ирон адӕмон инструментты ансамблыл кӕд афӕдзы ӕрдӕг дӕр нӕ цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн дӕр сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат бӕрӕг дарынц. Ӕрӕджы Уӕлахизимӕ сыздӕхтысты Евразийы курдиӕттӕ, зӕгъгӕ, ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон ӕркастӕй. Дыууӕ номинацийы сӕ банымадтой хуыздӕртыл. Зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ адӕмон инструментты къордты хсӕн сын ӕмбал нӕ уыд. Алы бӕстӕты коллективты хсӕн хуыздӕрты хуыздӕр суӕвын ӕхсызгон куыд нӕу. Фӕлӕ цӕмӕй ахӕм ӕнтыстдзинад къухы бафта, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ кусын, ӕрвылбон репетици кӕнын. Ӕркастыты рӕстӕг фӕсивӕдӕн фӕзынынц ног зонгӕтӕ. Уӕдӕ кӕрӕдзийы арӕхстдзинадмӕ кӕсгӕйӕ бакусынц сӕ фӕлтӕрддзинадыл. Сӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕнынц. Конкурсты архайгӕйӕ ма бирӕты бафӕнды сӕ цард аивадимӕ сбӕттын. Сфӕлдыстадон къордыл ныр дӕс аз цӕуы. Йӕ архайджытӕ фӕлтӕртӕ ивынц, фӕлӕ ӕнӕивгӕ у иу хъуыддаг. Къорды уӕнгты цӕттӕдзинад кӕддӕриддӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл вӕййы. Алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты арӕх уазджытӕ сты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллӕтты тырнындзинад, ахуыргӕнджыты цӕстуарзондзинад ӕмӕ зонындзинадимӕ куы баиу вӕййынц, уӕд аивады цыфӕнды бӕрзӕндтӕм дӕр схизӕн ис. Ӕлборты Алисӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Кӕсынц ӕмӕ мӕ мӕхинымӕр худын, куыд зӕрдӕргъӕвдӕй мӕ цингӕнгӕйӕ цӕуынц репетицитӕм, нӕ? Ӕмӕ уый цӕй фӕрцы аивад афтӕ уарзынц, ӕви сын сымах бауарзын кодтат афтӕ? Ну, мӕ хотӕ фӕндуй, цӕмӕй син мах бауарзун кодтан. Фал ӕвӕдзи сӕ хотӕ дӕр уарзунцӕ аивад ӕндӕр ба не рбацудайуонцӕ мах скъоламӕ ахур кӕнунмӕ. Стӕй ма мӕнӕ цалынмӕ сюжетмӕ кастӕн, уӕдмӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон, уый ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ фылдӕр фарста, Виталий. Зарынӕн йӕ бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Инструмент, адӕймаджы хъӕлӕс ӕмӕ сценӕ, ӕмӕ дарддӕр йӕхи рӕзтыл кусдзӕн. Фӕлӕ цӕмӕй адӕмон инструменттыл цӕгъдын базонай, уый тыххӕй хъуамӕ инструменттӕ уой. Ӕмӕ репетицимӕ кастӕн, ӕмӕ алкӕй къухы дӕр уыди инструмент. Куыдӕй бафтыд уый уӕ къухы? Уымӕн ӕмӕ ахӕм дзаума, цӕмӕй къухы бафта, уый ӕнцон нӕу. Нӕ скъола дӕр ес, мӕнӕ кӕдӕй Директор байархайдта, ноги бафтаудзӕнӕн, цӕмӕй нӕмӕ инструменттӕ уа. Кӕмӕндӕр ӕхе инструменттӕ дӕр ес, мӕнӕ Урузмагӕн ӕхе инструменти хӕццӕ фӕууй. Фал не скъолай дӕр ес инструменттӕ, нур нӕмӕ арфӕ дӕр нӕмӕ ес, кисун фӕндӕртӕ дӕр нӕмӕ фӕззиндтӕй. Ма хеуонӕбӕл дӕр айдаджан ахур кӕнун. Но нӕ состав дӕр фӕуустурдӕр кӕнуй. Ӕмӕ алы инструментыл цӕгъдын дӕр ды ахуыр кӕныс сывӕллӕтты? Уал инструменты зоныс? Мӕхуӕдӕг чи зоны, еуӕн амонун. Кисынбыл дӕр. Ома хӕлӕг дӕм кӕнын ӕмӕ уый тыххӕй. Алкӕй бон нӕу иу инструментыл цӕгъдын, ды та цалдӕрыл. Охын ахуыргӕнӕг мин ес. Нур дӕр ма ахуырмӕ нӕ бал кӕнун, фал дӕр ма мӕ бонӕй ахуыргӕнӕг Ходов, Ходов Олег, нур дӕр ма мин Ӕнхус кӕнӕ, ӕнхус кӕнуй, ай оркестри дӕр ин цӕгъдун кисун фӕндырбыл. Ма хеуой фӕрчы чи зоны немын чи бамудта, хеуон ӕз дӕр мӕ бон куд ӕй хеуотӕ сувӕллӕнттӕн дарддӕр ӕвдесун. Ой, уый тыххӕй уын уӕлдай бузныг. Уырызмӕг афӕрсон дӕ, фестивалы куы уыдтӕ, уӕд искӕимӕ базонгӕ дӕ? Уӕвгӕ дзы ӕркӕцӕй нӕ уыди, нӕ? Хуссар Ирыстон, Афганистан, Дагестан, Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ ма иннӕ регионтӕ. Уӕвгӕ ӕппӕтдунеон нӕ конкурс. Искӕимӕ базонгӕ дӕ? О, Кӕимӕ бирӕ адӕмимӕ дзы базонгӕ. Кӕцӕй уыдысты? Ӕмӕ дӕ цӕмӕ бафӕндыди уыдонимӕ базонгӕ кӕнын? Мӕ зӕрдӕ мын бацахстой, мемӕ дзӕбӕх уыдысты, дзырдтой мемӕ зынг дзӕбӕх. Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр куыннӕ кастаис, иннӕ коллективтӕ куыд цӕгъдынц, уымӕ, нӕ? Ӕмӕ ды дӕр музыканттӕ ӕмӕ бары-нӕбары аргъ кодтай. Уыдон хорз цӕгъдынц, уӕртӕ уыдон кӕмдӕр фӕрӕдыдысты. Йӕ дӕумӕ гӕсгӕ, хорз ма йӕхи чи равдыста? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы чи фӕцыд? Чи цагъта, уыдон. Уыдон дӕр ирыстойнӕгтӕ, нӕ? Лӕппу мын мӕ ныхас ацахста. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй Кировы районы минӕвӕрттӕ дӕр уыдысты конкурсы архайджытӕ. Фембӕлдыстут ӕви алы бонты ерыс кодтат? Фӕйнӕ бони ерис кодтан, фал син сӕ хабар байгъустан. Уыдон дӕр фыццаг бынат бацахстой, мӕ сын арфӕтӕ кӕнӕм. Нӕ фембӕлдыстут, нӕ? Фӕлӕ сӕ ды федтай сценӕйы. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты? Ӕмӕ дӕ фӕндид иумӕ ацӕгъдын уыдон доулитыл, ды та дала фӕндырыл исты? Фӕндид? Аныхас кодтат ууыл? Ӕмӕ чи зоны, кӕд раздӕр гастрольты дард бӕстӕтӕм цыдысты районӕй районмӕ, уӕд чи зоны, ныр дӕр уыцы фӕтк сног уыдзӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, фӕнд кӕнут сыхаг районтӕм цӕуын ӕмӕ иумӕйаг концерттӕ аразын кӕнӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕ кӕнын. Уый дӕр пайда у. Пайда гъӕуй е дӕр, архайджан еубулдӕр ӕндӕр районтӕмӕ дӕр цӕмӕй цӕуӕн, махмӕ дӕр цӕмӕй цӕуонцӕ. На скъолай ес хъӕбӕр хуарз традици. Кӕрӕдзей хӕццӕ скъол, например, Беслӕни скъола, удта Владикавкази скъолай хӕццӕ фӕккӕнӕн концерт дружбы нин фӕххонуй еу Еумӕйаг, не? Еумӕйаг концерт ма уӕд мах фӕццӕуӕн уонӕмӕ, уӕд ма нӕхемӕ сӕр бахонӕн. Ма еутемӕй нӕ дӕсниадӕ ма нӕ зонундзийнӕдтӕ кӕрӕдземӕн ӕвдесӕн. Ӕмӕ иууылдӕр афтӕ зӕгъынц, ома ахӕм иумӕйаг концерттӕ, чысыл гастрольтӕ дӕр сӕ схонӕм, нӕ? Уыдон ӕрыгон музыканттӕн пайда сты, уӕвгӕ цыфӕнды музыкантӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ уай, Виталий? Уымӕн ӕмӕ адӕймаг ечеу рауни косуй естӕбӕл, ечеу зрителӕн, уӕд адӕймаг ӕхуӕдӕг дӕр фӕллайгӕ кӕнуй. Ма ин идарддӕр развитие нӕбал фӕууй. Зарӕггӕнджытӕн та? Фӕсезинуй фадат сӕ федардзийнадӕ бавдесун сценӕбӕл зарун уотӕ ӕнцон нӕй. Сувӕллӕнттӕ алкӕддӕр тӕрсгӕ дӕр фӕккӕнунцӕ, ма син ес фадат сӕ хъаурӕ дӕр бавдесун, сӕ зонундзийнадӕ дӕр фӕххуӕздӕр кӕнун. Удта архӕйдтӕмӕ ку фӕццӕттӕ кӕнунцӕ, уӕд сӕхебӕл хуӕздӕр фӕккосунцӕ, фулдӕр фӕккосунцӕ. Ма удта син уӕхӕн фадат ку фӕууй фиццаг фиццаг къӕпхӕнбӕл слӕуун, уӕд сӕмӕ разӕнгарддзийнадӕ дӕр фӕззиннуй, никкидӕр ма сӕ фӕффӕндуй нӕуӕг архӕйдтити архайун. Ӕмӕ дӕхӕдӕг скодтай фиццаг къӕпхӕны кой ӕмӕ дӕ афӕрсон, сывӕллӕттӕ мӕнӕ ахӕм егъау конкурс нӕ, уӕддӕр ӕппӕт дунеу куы фӕархайынц, уӕд сӕхи ерысгӕнджытӕ фенкъарынц ӕви кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадмӕ фӕкӕсынц? Ӕндӕр иннӕтыл ахуыр кӕнынц. Кӕрӕдзийы фӕлтӕрдзинадӕмӕ Нӕма ӕмбарынц, нӕ? фӕкӕсунцӕ, уой туххӕн ӕма цӕмӕй сӕхуӕдтӕ дӕр базононцӕ нӕуӕг ести, нӕуӕг зард дӕр, кӕцидӕр, кӕцидӕр архайгутӕн нӕ зартӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕнцӕ, ма нӕ фарстонцӕ, алкедӕр нӕ фарста цал куд зарӕн, куд косӕн нӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ. Стӕй афтӕмӕй кӕрӕдзийы культурӕ дӕр хуыздӕр базонӕм, нӕ? Ерды та куыд зӕгъдзынӕ, разамонӕг та йӕхи ерысгӕнӕг фенкъары, ӕви уый дӕр иннӕты дӕсныйадмӕ фӕкӕсы ӕмӕ уыдоныл ахуыр кӕны, йӕхицӕн цыдӕр райсы? Фиццагидӕр бал нӕхе бавдесӕн, нӕ бон чи ӕй, е фиццагидӕр. Удта иннетӕмӕ ӕркӕсун дӕр, етӕ ба чи зонунцӕ, махе хуӕздӕр ӕнцӕ, ӕви нӕ нцӕ, еу базонун дӕр. Ома, алырдыгӕй дӕр пайда, нӕ? Алырдыгӕй дӕр пайда. Уырызмӕг, йе рвад мӕмӕ гӕсгӕ дӕр ӕрхӕццӕ. Ӕрдӕбон дӕ хуымӕтӕджы нӕ афарстон, уарзон мелоди дын ис ӕви нӕ, ӕмӕ дын ныртӕккӕ фадат ис се ппӕтӕн дӕр фехъусын кӕнын дӕ уарзон мелоди. Акӕндзынӕ нын ӕй? Табуафси. Эрдӕм хъусын ӕмӕ рӕсугъдӕй бахъомыл у. Фӕлӕ та ногӕй ахъуыды кодтон, бӕргӕ заргӕ дӕр ма куы акодтаиккой. Заргӕ фӕкӕныс дӕхӕдӕг? Нӕ, нӕ, фылдӕр цӕгъдгӕ. Бӕргӕ байхъуыстаиккам Мирейы зардмӕ дӕр, фӕлӕ хъыгагӕн ацы студийы фадӕттӕ уыйбӕрц нӕ амонынц. Фӕлӕ, куыд мӕм кӕсы, иугӕр ахӕм ӕнтыстджын, уӕлахиздзау, зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕдимӕ кусут, иугӕр уӕ къухы ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты ӕппӕтдунеон конкурсты рамбулын ӕмӕ хуыздӕр суӕвын, уӕд мӕм кӕсы, афтӕ кӕсы, ӕмӕ ма фембӕлдзыстӕм, ӕмӕ ма уӕм байхъусдзыстӕм, ӕмӕ ма иумӕ дӕр исты самал кӕндзыстӕм. Ныр та уал уын зӕгъын бузныг. Бузныг уӕ зонындзинӕдтӕ, уӕ дӕсныйад, уӕ арӕхстдзинад мын ахӕм кӕстӕртӕн кӕй амонут, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй алы ахуыргӕнӕджы бӕллиц дӕр у, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинаг йӕхицӕй хуыздӕр уа. Йемӕ уым йӕ уыцы амонд бахудӕд. Сауди саразут. Уе сфӕлдыстадон къордтӕн уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын бузныг, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр хъусӕм ӕмӕ уынӕм мӕнӕ ахӕм кӕстӕрты. Сауди саразут. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уырызмӕг се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, фӕлӕ эфиры рӕстӕг дӕр дӕргъвӕтин нӕу, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм хӕрзизӕр нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.